Ал енді маған қолдау көрсеткені ол енді екеуміздің арамыздағы жеке мәселе. Жақсы жолдас болды. Маған қолдау көрсеткен кезде айтайын, осы жерде жасырмаймын. Мен осы сіздердің каналдарыңыз алды. Мен 2000 жылдардың басында жаяу жүрген кезде маған менің 50 жылдық тойымда көлік сыйлаған. Жаңағы Toyota Prado машинасын жаңа күйінде әкеп берді тойдың үстінде сыйлаған жігіт. Кейіннен мен қаланың орталығынан үй алуға көмектесіп жаңағы сол пәтердің өте өте қымбат ЖК дейді ғой, тұрғын үй комплексінің содан 4 бөлмелі пәтер алуға соның тең жартысынан артық бағасын төлеуге көмектескен.